A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Za'gengh mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv ndau wuov muangx Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih yietc norm leiz-baaix Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem yaac ziux goux jienv mbuo. Maiv gunv mbuo njien-youh orn-lorqc fai nzauh buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh maiv guangc mbuo. Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo dongh yiem. Weic zuqc Ging-Sou yaac njaaux mbuo gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen oix zuqc buangh seix hnyouv nyei sic, oix zuqc buangh ging-borqc, mv baac Tin-Hungh yietc liuz caux mbuo dongh yiem. Taux dongh mbuo leih naaiv baamh gen yiem tin-dorngh nyei ziangh hoc se mv zuqc buangh nzauh, buangh zeqc naanc, buangh kouv ga'naanh fai buangh Saadaan ging-borqc. Naaiv se kuh yiem jiex nyei dorngx, mv baac dongh mbuo corc yiem baamh gen, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ganh oix tengx mbuo bun hnyouv qaqv. Tin-Hungh ganh nqaeqv jienv Saadaan nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv ih hnoi mbuo aengx borqv jienv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih taux Da'nyeic Ko^lin^to da'feix zaang yiem da'faam yiemc mingh taux 12 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh oix gorngv taux Singx Lingh caux Saadaan nyei gong, fai Tin-Hungh caux Saadaan nyei gong. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen maaih Saadaan dongh hoic fai nduov mbuo Iu-Mienh, mv daan Iu-Mienh hnangv, naaiv lungh ndiev mienh. Naaiv baamh gen se yiem Saadaan nyei buoz-ndiev gunv jienv weic hoic mienh nyei maengc. Maiv gunv mienh yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, mv baac mbuo corc maaih lamh hnamv, weic zuqc mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh maaih qaqv, maaih Tin-Hungh dongh hnamv mbuo. Weic naaiv ih hnoi mbuo cingx daaih oix ei jienv Da'nyeic Ko^lin^to da'feix zaang yiem da'faam mingh taux 12 yiemc oix gorngv taux Singx Lingh caux Saadaan zoux nyei gong. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic haaix dauh maaih Ging-Sou nor, bun mbuo lomh nzoih koi. Ging-Sou gorngv, se gorngv yie mbuo zunh nyei kuv fienx se hnangv maaih ndie buang jienv bun mienh maiv mengh baeqc nor, se kungx buang jienv bun zuqc mietc nyei mienh maiv mengh baeqc hnangv. Ninh mbuo maiv sienx weic zuqc gunv baamh gen wuov dauh mienv nyei hungh, Saadaan, bun ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx, maiv mengh baeqc. Ninh nqaeqv jienv maiv bun kuv fienx nyei njang ziux ninh mbuo. Naaiv kuv fienx se gorngv Giduc, dongh zuangv Tin-Hungh wuov dauh, nyei njang-laangc. Yie mbuo maiv zeiz zunh yie mbuo ganh. Yie mbuo zunh nyei se Yesu Giduc zoux Ziouv. Yie mbuo yaac weic Yesu Giduc zoux meih mbuo nyei bou. Da'luoqc yiemc. Weic zuqc Tin-Hungh dongh bun njang yiem hmuangx ziux cuotv daaih, wuov dauh bun ninh nyei njang ziux jienv yie mbuo nyei hnyouv. Ninh nyei njang bun yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc, dongh yiem Giduc nyei hmien ziux cuotv daaih nyei njang-laangc. Mv baac yie mbuo se hnangv nie-ongx yaac maaih naaiv nyungc jaaix nyei ga'naaiv dapv jienv gu'nyuoz, bun cing hlo jiex nyei domh qaqv se yiem Tin-Hungh daaih, maiv zeiz yiem yie mbuo daaih. Yie mbuo zuqc nyungc-nyungc kuonx naanc mv baac maiv sueih. Maaih ziangh hoc yie mbuo maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, mv baac corc maaih lamh hnamv nyei. Zuqc mienh zoux doqc mv baac Tin-Hungh maiv guangc yie mbuo. Zuqc mborqv king mv baac maiv daic. Yie mbuo nyei sin zanc-zanc buangh zuqc haih daic nyei sic hnangv Yesu zuqc daic nor, yie mbuo nyei sin ziouc bun mienh zieqv duqv Yesu ziangh jienv nyei. Yie mbuo ziangh seix zaangc zanc-zanc weic zuqc Yesu zuqc buangh haih daic nyei sic, weic bun ninh nyei maengc yiem yie mbuo haih daic nyei sin biux mengh cuotv daaih. Hnangv naaic, daic nyei qaqv yiem yie mbuo gu'nyuoz zoux gong, mv baac bun mienh duqv ziangh jienv nyei qaqv yiem meih mbuo gu'nyuoz zoux gong. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv. Laengz zingh naaiv deix Ging-Sou nyei waac dongh benx zien leiz, benx ziangh maengc, bun taux yie mbuo mouz laanh mienh dongh zipv Ging-Sou nyei waac, dongh sienx Ziouv nyei waac, duqv zoix yungz, duqv maaih maengc ziangh jienv. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Ih hnoi fih hnangv nyei, yie jouh meih, tov meih korv-lienh yaac dorh yie mbuo, dongh muangx nyei caux zunh doz nyei mienh, bun lomh nzoih duqv hoqc hiuv caux jienv mengh baeqc taux Ziouv nyei za'eix. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh tengx korv-lienh porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou bun yie mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, liuz haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, naaiv yiemc Ging-Sou ih hnoi ndaauv diqv dien nyei mv baac ih hnoi nyei hoc-dauh se oix bun mbuo lomh nzoih mangc taux Singx Lingh zoux nyei gong caux Saadaan zoux nyei gong se hnangv haaix nor maiv fih hnangv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh yiem naaiv baamh gen se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mv baac ndaangc mbuo sienx Ziouv fai maiv gaengh sienx nyei mienh yiem naaiv baamh gen se benx Saadaan nyei naamh nyouz, fai zuqc Saadaan gunv jienv, zuqc Saadaan hoic yaac longc weic benx ninh nyei bou. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh nyei zunh doz nyei waac, da'yietv mbuo oix mangc taux Saadaan zoux nyei gong se hnangv haaix. Ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou yiem da'faam yiemc mingh taux da'feix yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Se gorngv yie mbuo zunh nyei kuv fienx se hnangv maaih ndie buang jienv bun mienh maiv mengh baeqc nor, se kungx buang jienv bun zuqc mietc nyei mienh maiv mengh baeqc hnangv. Da'feix yiemc, Ninh mbuo maiv sienx weic zuqc gunv baamh gen wuov dauh mienv nyei hungh, Saadaan, bun ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx. Mienh muoz-doic aac, Saadaan se haaix dauh? Ging-Sou hnangv naaiv gorngv taux Saadaan se dongh haaix dauh. Maaih ziex norm dorngx mbuo buatc Saadaan duqv porv mengh. Yiem loz-ngaengc waac caux siang-ngaengc waac mbuo buatc taux Saadaan nyei gorn-nyuonh yiem haaix daaih. Saadaan se benx yietc dauh fin-mienh, dongh ceng-hlo, hnyouv ngaengc, oix zoux Tin-Hungh, liuz maiv muangx maiv ei Tin-Hungh nyei waac, doix-dekc Tin-Hungh. Maaih camv norm dorngx duqv porv mengh hnangv naaic. Mv baac yiem naaiv mbuo oix lengc jeiv nyei mangc taux da'nyeic Ko^lin^to da'feix zaang yiem da'faam da'feix yiemc naaiv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv mengh. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv Saadaan se gunv baamh gen wuov dauh mienv. Hnangv naaic bun cing gorngv naaiv baamh gen se zuqc Saadaan gunv jienv. Weic haaix diuc hnangv naaic? Weic zuqc dongh zuiz bieqc baamh gen, Aa^ndam Ewaa zoux zuiz nyei ziangh hoc, Saadaan bieqc daaih gunv baamh gen. Naaic bun qangx Saadaan bieqc daaih gunv naaiv baamh gen. Ging-Sou cingx daaih gorngv Saadaan se dongh gunv baamh gen wuov dauh mienv. Mienh muoz-doic aac, Saadaan se mienv nyei hungh. Weic naaiv mienv maaih camv haic yiem naaiv baamh gen, dongh mbuo mangc maiv buatc. Mienv se hoic mienh. Mienv se maiv maaih maengc haih tengx mienh maaih maengc, benx lingh wuonh, dongh hoic mienh nyei lingh wuonh. Liuz Saadaan se mienv nyei hungh. Yiem da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 19 yiemc Ging-Sou gorngv, baamh gen yiem hiuang orqv wuov dauh buoz nyei buoz-ndiev. Weic naaiv Saadaan se gunv jienv naaiv lungh ndiev, hoic mienh nyei maengc, zoux waaic, zoux orqv sic, zoux pa'li pa'laaix, dongh maiv taaih Tin-Hungh, maiv cing-nzengc nyei jauv. Naaiv se Saadaan zoux nyei gong. Zoux nyungc-nyungc dongh doix ngaanc Tin-Hungh nyei fiem-fingx, doix ngaanc Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh oix heuc mienh fai oix yuoqc mienh daaih zuotc ninh, ninh oix liepc ninh ganh zoux hlo daaih zoux doix-dekc Tin-Hungh. Weic naaiv ninh cingx daaih heuc fai nduov mienh benx ninh nyei bou, nduov mienh daaih gan ninh weic doix-dekc Tin-Hungh nyei fangx zeiv, doix-dekc Tin-Hungh nyei njang-laangc, doix-dekc Tin-Hungh nyei cing-nzengc jauv. Saadaan zoux nyei gong se hnangv haaix? Mienh muoz-doic, Saadaan zoux nyei gong se hnangv haaix? Da'faam yiemc gorngv, se gorngv yie mbuo zunh nyei kuv fienx se hnangv maaih ndie buang jienv bun mienh maiv mengh baeqc nor, se kungx buang jienv bun mienh zuqc mietc maiv mengh baeqc hnangv. Saadaan nyei gong se buang jienv mienh nyei hnyouv, maiv bun bieqc hnyouv taux Ziouv nyei kuv fienx, buang jienv mienh nyei hnyouv, liuz bun mienh zuqc mietc. Naaiv se Saadaan nyei gong, mienh muoz-doic. Ih hnoi se gorngv mbuo muangx Ziouv nyei kuv fienx, maiv haih sienx Yesu, fai mienh muangx haiz Ziouv nyei zien leiz, maiv haih goiv hnyouv sienx Yesu, naaic se benx Saadaan zoux nyei gong, hoic fai gunv jienv mbuo nyei hnyouv. Bun mbuo mangc yaac maiv bieqc hnyouv, doqc yaac maiv haih mengh baeqc taux Njoux Ziouv nyei jauv. Mbuo oix zuqc daux gaux, oix zuqc dengv Yesu nyei mbuox cau Naa^saa^letv zunc cuotv Saadaan yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Se gorngv ih hnoi mbuo doqc Ziouv nyei Ging-Sou caux haiz hnyouv ngaengc, maiv haih zipv Ging-Sou nyei waac, haiz mv haih oix ei jienv Ging-Sou nyei waac, bun cing mbuo nyei hnyouv za'gengh zuqc Saadaan gunv jienv. Maiv haih laengz, maiv haih nyiemc, maiv haih zipv Ging-Sou nyei waac, weic zuqc Saadaan gunv jienv mbuo nyei hnyouv, weic zuqc Ging-Sou gorngv mengh nyei, Saadaan buang jienv maiv bun kuv fienx bieqc taux mbuo nyei hnyouv. Weic haaix diuc? Weic oix bun mbuo zuqc mietc. Se gorngv mbuo maiv duqv haih sienx Yesu, se gorngv mbuo maiv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx nor, taux setv mueiz mbuo zuqc mietc, zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Naaiv se Saadaan zoux nyei gong, mienh muoz-doic. Ih hnoi meih zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ih hnoi se gorngv meih caux maiv gaengh hiuv duqv Yesu, maiv gaengh sienx Yesu nor, taux setv mueiz meih zuqc mietc. Maiv dungx bun Saadaan aengx nduov meih, mv dungx bun Saadaan hoic meih nyei hnyouv, meih nyei lingh wuonh. Yiem da'feix yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, ninh mbuo maiv sienx weic zuqc gunv baamh gen wuov dauh mienv nyei hungh, Saadaan, bun ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx maiv mengh baeqc. Ninh mbuo nqaeqv jienv maiv bun kuv fienx nyei njang ziux ninh mbuo. Mienh muoz-doic, bun mienh nyei hnyouv hmuangx maiv mengh baeqc, liuz nqaeqv jienv Ziouv nyei kuv fienx. Za'gengh buatc zien haic nyei naaiv yiemc Ging-Sou. Se gorngv mbuo mingh zunh kuv fienx, mbuo oix gorngv taux Yesu nyei jauv bun mienh muoz-doic duqv muangx, mbuo buatc ninh mbuo za'gengh hnyouv ngaengc, maiv haih muangx, lengc jeiv dongh zoux sai mienh fai sipv mienv ong, sipv mienv nyei mienh. Maaih ziex nzunc mbuo zoux kuv fienx fai mbuo gorngv Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo youx haic mbuo sienx Yesu nyei mienh. Dongh ninh mbuo youx mbuo mv zeiz weic haaix nyungc lorqc, mienh muoz-doic. Weic zuqc Saadaan gunv coqv ninh mbuo. Saadaan youx haic Tin-Hungh. Ninh cingx daaih baeng mbuo hnamv nyei mienh muoz-doic caux jienv youx mbuo, caux jienv youx Tin-Hungh. Zien-zien ninh maiv zeiz youx mbuo nyei maengc. Zien-zien mbuo Iu-Mienh ninh maiv youx mbuo lorqc. Weic zuqc mbuo Iu-Mienh naaic laanh hnamv laanh, zeiz nyei fai? Weic zuqc mbuo juangc Iu-Mienh, yiem gorn benx Iu-Mienh. Mv baac weic haaix diuc mbuo maaih mv sienx nyei mienh youx haic dongh zoux Ziouv nyei gong fai zunh kuv fienx nyei mienh? Weic zuqc mienv dongh gunv jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo hnyouv hmuangx, nqaeqv jienv bun ninh mbuo maiv haiz, mangc maiv buatc Ziouv nyei kuv fienx. Ninh mbuo youx haic Tin-Hungh. Weic naaiv cingx daaih youx haic Ziouv nyei zien leiz, maiv oix muangx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac tengx mbuo. Naaiv se Saadaan zoux nyei gong. Naaiv se nqaeqv jienv Ziouv nyei kuv fienx, bun Ziouv nyei kuv fienx mingh maiv taux mienh nyei hnyouv, bieqc maiv taux mienh nyei hnyouv. Weic naaiv ih hnoi se gorngv mbuo haiz Ziouv nyei kuv fienx, mbuo corc maaih hnyouv ngaengc, bun cing gorngv naaiv se Saadaan nduov meih, mienh muoz-doic. Se gorngv ih hnoi meih muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, se gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv longx, oix sienx Yesu mv baac maiv haih sienx, oix sienx Yesu yaac maaih ziex nyungc nqaeqv jienv, naaic se benx Saadaan zoux nyei gong. Liuz setv mueiz Saadaan oix dorh jienv meih mingh ndortv deic nyuoqc, oix zuqc mietc. Weic naaiv ih hnoi meih oix zuqc gaanv goiv hnyouv, gaanv guangc loz-maengc, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, gaanv guangc mienv, guangc Saadaan. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh maiv haih tengx meih duqv yietc liuz nyei maengc, weic zuqc ninh oix hoic meih taux daic ndortv deic nyuoqc hnangv. Oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Weic naaiv ih hnoi mbuo aengx mangc taux Singx Lingh zoux nyei gong. A'jangv mbuo gorngv taux Saadaan mienv zoux nyei gong liuz, ih zanc mbuo aengx borqv jienv mangc taux Singx Lingh zoux nyei gong fai Tin-Hungh zoux nyei gong yiem Ging-Sou naaiv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv yiem da'luoqc yiemc, Weic zuqc Tin-Hungh dongh bun njang yiem hmuangx ziux cuotv daaih wuov dauh bun ninh nyei njang ziux jienv yie mbuo nyei hnyouv. Ninh nyei njang bun yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc, dongh yiem Giduc nyei hmien ziux cuotv daaih nyei njang-laangc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv dauh Tin-Hungh se bun njang yiem hmuangx ziux cuotv daaih. Naaiv dauh Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau, baamh gen maiv gaengh maaih haaix nyungc mouc zeiv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ganh zeix cuotv daaih. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv Tin-Hungh nyei njang-laangc se yiem Ziouv Yesu Giduc. Naaiv se Tin-Hungh nyei njang-laangc. Se gorngv mbuo nzuonx gorn diqv dien taux da'3 zaang 16 yiemc, Mv baac haaix dauh huin daaih lorz Ziouv, wuov kuaaiv ndie zorqv nqoi mi'aqv. Ziouv se dongh Singx Lingh. Ziouv nyei Singx Lingh yiem haaix, yiem wuov mienh duqv bungx nqoi. Hnamv nyei mienh muoz-doic, haaix dauh huin daaih lorz Ziouv, ninh nyei maengc hnangv duqv bungx nqoi. Dongh mienv gunv jienv wuov dauh nyei maengc, ninh nyei maengc duqv bungx nqoi, duqv ziux njang weic zuqc Ziouv nyei zien leiz, Ziouv nyei Ging-Sou, Ziouv nyei waac, Ziouv nyei Singx Lingh bieqc wuov dauh mienh nyei ziangh maengc, ninh nyei maengc duqv maaih yietc liuz nyei ziangh maengc, duqv njang ziux bieqc ninh nyei hnyouv, bun ninh duqv bungx nqoi, mangc duqv buatc zien leiz, hiuv duqv taux Njoux Ziouv. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. Naaiv se Tin-Hungh ganh zoux nyei gong. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh fai Ziouv se dongh Singx Lingh. Ziouv yiem haaix, yiem wuov mienh duqv bungx nqoi, duqv biaux ndutv Saadaan nyei qaqv dongh gunv mienh, haih biaux ndutv mienv nyei hungh dongh gunv mbuo, haih bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv se bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Mienh muoz-doic, maiv maaih haaix dauh haih tengx meih biaux duqv ndutv Saadaan nyei buoz-ndiev. Maiv maaih haaix dauh haih tengx meih biaux duqv ndutv zuiz, cuotv liuz Tin-Hungh nyei qaqv, cuotv liuz Ziouv Yesu, cuotv liuz Singx Lingh zoux nyei gong yiem meih nyei maengc. Mienh muoz-doic, Ging-Sou longc naaiv joux waac Ziouv nyei Singx Lingh. Ziouv naaiv joux waac se gorngv Hipv^lu waac nor, ninh mbuo maaih joux waac gorngv taux Ziouv se heuc Yaawe. Mv joux waac fai naaiv norm mbuox se benx Tin-Hungh nyei mbuox, dongh lengc jeiv benx Tin-Hungh nyei mbuox, maiv maaih ganh norm mbuox. Naaiv dauh Yaawe fai Tin-Hungh dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Eix leiz dongh benx Tin-Hungh dongh mbuox Mose, dongh Mose oix zuqc mingh dorh I^saa^laa^en yiem I^yipv Deic-Bung cuotv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh mbuox Mose gorngv, Yie se dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Naaiv se Yaawe mv joux waac. Liuz naaiv joux waac se benx gorn-ndoqv gorngv taux maaih maengc nyei wuov joux waac. Maaih maengc nyei waac aengx maaih joux yiem Hipv^lu waac heuc Haa^yaa, eix leiz maaih maengc. Weic naaiv bun cing gorngv Tin-Hungh naaiv dauh Ziouv fai naaiv dauh Tin-Hungh mv zeiz pou-tong nyei Tin-Hungh fai hnangv jangx Janx waac ninh mbuo heuc พระเจ้า nor. Gorngv taux Tin-Hungh yiem naaiv lungh ndiev haaix nyungc zienh ninh mbuo heuc Tin-Hungh fai พระเจ้า. Mv baac mv dauh Ziouv naaiv se dongh nduqc dauh hnangv, dongh maaih maengc. Ging-Sou cingx daaih gorngv hnangv nor, Ziouv se Singx Lingh. Ziouv nyei Singx Lingh yiem haaix, yiem wuov mienh duqv bungx nqoi aqv. Mienh muoz-doic, weic naaiv nzutv zunv naaiv norm eix leiz se hnangv naaiv. Naaiv dauh Tin-Hungh se lengc jeiv dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Tin-Hungh, dongh maaih ziangh maengc nyei Tin-Hungh, maiv zeiz daic nyei Tin-Hungh, fai maiv zeiz dongh mienh heuc zienh mv baac maiv maaih maengc. Mv baac naaiv dauh Tin-Hungh dongh yiem gorn maaih maengc, maaih njang-laangc nyei Tin-Hungh. Se gorngv naaiv dauh Tin-Hungh benx Singx Lingh, dongh maaih maengc nyei Singx Lingh, yiem mbuo nyei hnyouv, se gorngv mbuo goiv hnyouv sienx Yesu nyei ziangh hoc, Singx Lingh bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv zeiz nyei fai? Naaiv dauh Singx Lingh oix zoux gong bun mbuo nyei hnyouv dongh benx daic nyei hnyouv fai zuqc Saadaan gunv, zuqc zuiz gunv, haih daic nyei sin, haih daic nyei hnyouv, haih daic nyei lingh wuonh weic zuqc zuiz bun mbuo mienh mouz laanh mienh oix zuqc daic zeiz nyei fai, mienh muoz-doic? Meih caux yie oix zuqc daic weic zuqc mbuo maaih zuiz. Mv baac naaiv dauh Singx Lingh fai naaiv dauh Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaiv, benx Singx Lingh bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv, dongh benx nie-ongx, dongh maiv maaih jaax-zinh nyei nie-ongx, ziouc bun nie-ongx fai bun mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv lingh wuonh ziouc maaih maengc ziangh jienv. Mienh muoz-doic, mbuo nyei maengc, mbuo ganh maiv haih maaih maengc. Mbuo ganh maiv haih njang, maiv haih maaih njang yiem mbuo nyei hnyouv. Mv baac mbuo duqv zipv njang, duqv maengc, duqv lingh wuonh se yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, haaix dauh huin nzuonx lorz Tin-Hungh, ziouc duqv ziangh jienv, duqv biaux ndutv Saadaan mienv nyei hungh, duqv bungx nqoi. Cingx daaih mbuo buatc taux haaix dauh dongh muangx dienx taaih liuz goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, wuov dauh nyei maengc goiv yienc. Fai haaix dauh dongh muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, maiv gunv mbuo doqc Ging-Sou fai ni, mbuo mingh muangx haiz Ziouv nyei zien leiz liuz mbuo zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, koi mbuo nyei hnyouv bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo ziouc duqv bungx nqoi, duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Zeiz nyei fai? Weic naaiv mbuo buatc taux Ziouv zoux nyei gong. Tin-Hungh se dongh zeix lungh zeix ndau gunv naaiv baamh gen, paaiv Yesu njiec naaiv baamh gen daic yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu se singx dorn dongh benx baamh mienh bun mbuo haih biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv, liuz benx mbuo baamh mienh dongh cing-nzengc nyei baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Maiv daan mbuo naaic, naaiv dauh Tin-Hungh aengx biux mengh, aengx benx Singx Lingh. Singx Lingh se Tin-Hungh. Tin-Hungh se Singx Lingh. Liuz aengx bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv, zoux gong bun mbuo nyiemc zuiz, zoux gong bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo se zuiz-mienh, zoux gong bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu oc. Cuotv liuz Yesu maiv haih tengx mbuo duqv njoux. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. Singx Lingh aengx caux mbuo nyei hnyouv, caux mbuo nyei lingh wuonh zoux zorng-zengx bun mbuo hiuv duqv dingc gorngv taux se gorngv mbuo sienx Yesu mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo daic mbuo duqv faaux tin-dorngh mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaiv se benx Singx Lingh zoux nyei gong, bun meih caux yie haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv taux duqv njoux nyei jauv. Naaiv se benx Singx Lingh zoux nyei gong. Weic naaiv se gorngv Singx Lingh zoux nyei gong yiem meih nyei hnyouv, yiem yie nyei hnyouv, mbuo cingx daaih hiuv dingc taux duqv njoux nyei jauv, cingx daaih bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, weic zuqc mbuo zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, weic zuqc mbuo zipv Ziouv nyei Singx Lingh bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh se dongh Singx Lingh. Weic naaiv se gorngv mbuo zipv Ziouv nyei Singx Lingh, bun cing mbuo zipv Tin-Hungh bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Naaiv dauh Tin-Hungh fai naaiv dauh Ziouv, dongh heuc Yahweh naaiv, maaih maengc nyei Ziouv, ziouc bun mbuo daic nyei mienh naaiv haih maaih maengc ziangh jienv. Mienh muoz-doic aac, mbuo cingx daaih benx zoix yungz daaih nyei mienh. Mbuo cingx daaih maaih ziangh maengc, maaih lingh wuonh aengx fingv faaux daaih, aengx nzuonx daaih zuangv Ziouv Yesu, zuangv Tin-Hungh. Mbuo mv haih benx Tin-Hungh, mv baac mbuo nyei maengc zuangv Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih, en nyei fangx zeiv zeix mbuo daaih. Yiem ndaangc Aa^ndam Ewaa zoux zuiz nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zeix mbuo nyei ziangh hoc, mbuo mv gaengh zoux zuiz nyei ziangh hoc, mbuo se hnangv nor cing-nzengc, mbuo se maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Weic naaiv weic zuiz bieqc daaih baamh gen hoic mbuo gunv zoux, mbuo mienh leih go jienv Tin-Hungh maaih zuiz gunv jienv, zuqc Saadaan nduov hoic mbuo zoux ziex nyungc orqv sic, cingx daaih zoux bun mbuo mienh maiv maaih lamh hnamv, maiv maaih maengc, gunv zoux gunv daic jienv mingh ndortv deic nyuoqc. Mv baac haaix dauh dongh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, Singx Lingh zoux gong yiem wuov dauh mienh nyei ziangh maengc, tengx ninh aengx nzaaux ninh nyei maengc cing-nzengc daaih, tengx ninh bun ninh aengx duqv ziangh jienv, aengx dorh ninh nzuonx daaih hnangv Ging-Sou yiem da'nyeic Ko^lin^to da'faam zaang 18 yiemc Ging-Sou gorngv hnangv naaiv, mbuo yietc zungv aengx aengv Ziouv nyei njang-laangc, weic zuqc ndie maiv buang mbuo nyei hmien. Wuov nyungc njang-laangc yiem Ziouv se Singx Lingh daaih, goiv yienc mbuo, bun mbuo gunv zoux gunv zuangv ninh. Goiv yienc mbuo, bun mbuo gunv zoux gunv zuangv ninh, gunv zoux gunv maaih njang-laangc. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. Mbuo hnamv taux dongh hnamv Tin-Hungh nyei fin-saeng fai hnamv Tin-Hungh nyei Giduc mienh, se gorngv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, caux Tin-Hungh yangh, mbuo jangx taux Enokv loz-hnoi yiem loz-ngaengc waac. Ging-Sou gorngv Enokv caux Tin-Hungh yangh, hnoi-hnoi caux Tin-Hungh yangh, ninh nyei maengc biux mengh Tin-Hungh nyei njang-laangc. Ninh nyei maengc maiv zuqc daic yiem naaiv baamh gen. Tin-Hungh zipv ninh faaux tin-dorngh, ei jienv Tin-Hungh laengz nyei waac. Liuz ih jaax hnoi mbuo yaac fih hnangv, mbuo buatc haaix dauh fin-saeng dongh ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo gan Tin-Hungh, gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv fu-sux Tin-Hungh, yiem gorn taux setv mueic ninh mbuo nyei maengc, mbuo buatc ninh mbuo maaih njang-laangc zeiz fai maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc. Yie laengz zingh Tin-Hungh, yie ganh yiem naaiv Zingh Maix, maaih dauh fin-saeng yie hnamv daaih, se gorngv gorngv mbuox nor, haaix dauh yaac hiuv duqv nyei oc. Mbuo buatc taux ninh nyei maengc gengh bun nzengc Tin-Hungh, caux Tin-Hungh yangh. Ninh nyei maengc za'gengh maaih Ziouv nyei njang-laangc biux mengh cuotv bun mienh duqv buatc. Gunv zoux gunv goiv yienc hnangv Tin-Hungh, liuz mienh haaix dauh yaac oix haaix nor, haiz oix bun ninh daux gaux, oix maaih buonc bun ninh ceix fuqv fai daux gaux, weic zuqc ninh yangh gan Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei, ih hnoi se gorngv mbuo benx yietc dauh dongh ziepc zuoqv nyei sienx kaux Ziouv Yesu, liuz oix maaih maengc bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo hnoi-hnoi ndorm zinh nziouv hmuangx gan longx Tin-Hungh nor, mbuo nyei maengc oix goiv yienc hnangv Ging-Sou nor. Mbuo duqv yietc liuz nyei maengc liuz, Singx Lingh oix goiv yienc. Weic naaiv mbuo buatc taux Singx Lingh zoux nyei gong. Baulo sai-diex ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv, yiem ndau wuov da'betv yiemc mingh taux 12 yiemc, mbuo buatc taux ninh nyei ziangh maengc. Ninh gorngv, ninh hiuv duqv Singx Lingh fai Tin-Hungh bun ninh maaih domh qaqv. Maaih ziex nzunc ninh buangh zuqc kuonx naanh. Yiem naaiv Ging-Sou hnangv nor gorngv, yie mbuo zuqc nyungc-nyungc kuonx naanh mv baac maiv sueih. Maaih ziangh hoc yie mbuo maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux mv baac corc maaih lamh hnamv. Zuqc mienh zoux doqc mv baac Tin-Hungh maiv guangc yie mbuo. Zuqc mborqv king mv baac maiv daic. Yie mbuo nyei sin zanc-zanc buangh zuqc haih daic nyei sic hnangv Yesu zuqc daic nor. Yie mbuo nyei sin ziouc bun mienh zieqv duqv Yesu ziangh jienv. Yie mbuo ziangh seix ziangh zanc-zanc weic Yesu zuqc buangh haih daic nyei sic, weic bun ninh nyei maengc yiem yie mbuo haih daic nyei sin biux mengh cuotv daaih hnangv naaic. Daic nyei qaqv yiem yie mbuo gu'nyuoz zoux gong, mv baac bun mienh duqv ziangh jienv nyei qaqv yiem meih mbuo gu'nyuoz zoux gong. Naaiv se Baulo gorngv taux ninh nyei zingh ginx waac. Ninh ziepc zuoqv fu-sux Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh. Ninh nyei sin zaangc hei jienv njiec, sin zaangc mau jienv njiec. Sin zaangc dongh maaih zuiz gunv jienv mbuo mouz laanh mienh oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc, oix zuqc daic yiem naaiv baamh gen. Mv baac mbuo sienx Yesu, mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mbuo nyei lingh wuonh duqv ziangh jienv, sin zaangc oix zuqc hei jienv njiec. Mv baac ninh gorngv, lingh wuonh duqv zoux gong yiem mienh nyei maengc. Ninh nyei maengc ninh mingh taux haaix ninh zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ninh buangh kouv buangh ga'naanh mv baac ninh maiv sueih. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh caux ninh yiem. Naaiv se Tin-Hungh laengz nyei waac. Mienh muoz-doic, fih hnangv nyei, ih hnoi se gorngv mbuo buangh zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc, se gorngv mbuo haiz maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, oix bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Hnangv Baulo ninh yaac duqv buangh seix hnyouv nyei sic, buangh zuqc mienh hoic ninh, mborqv ninh, ziex nyungc ninh zoux Ziouv nyei gong kouv haic nyei, mv baac ninh buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, buatc Tin-Hungh zoux nyei gong, buatc Singx Lingh zoux nyei gong yiem mienh nyei maengc, bun mienh duqv ziangh jienv. Ninh zuqc siouc kouv yiem ninh nyei sin, mv baac bun mienh duqv ziangh jienv ninh a'hneiv weic zuqc ninh fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv ninh cingx daaih gorngv ninh nyei sin hei jienv njiec mv baac lingh wuonh fai zoix yungz daaih nyei jauv bun ganh dauh nyei maengc duqv ziangh jienv. Singx Lingh duqv zoux gong yiem mienh nyei hnyouv gu'nyuoz, zoux gong hiaangx jienv faaux. Naaiv se benx orn ninh nyei hnyouv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo oix zuqc siouc kouv weic Ziouv nyei kuv fienx, se gorngv mbuo oix zuqc siouc kouv weic fu-sux Tin-Hungh, nzunc baav nyiemv jienv fu-sux Tin-Hungh, diev jienv fu-sux Tin-Hungh, nzunc baav siouc jienv kouv weic zoux ei Ging-Sou nyei waac, liuz bun mienh duqv zoix yungz daaih, bun mienh duqv sienx Yesu, naaic se benx longx haic nyei gong, dongh Tin-Hungh longc mbuo. Hnangv Baulo gorngv, maiv gunv ninh hei jienv njiec sin zaangc gox jienv mingh, mv baac Tin-Hungh nyei gong, Singx Lingh zoux gong yiem mienh nyei hnyouv hiaangx jienv faaux. Sin hei njiec mv baac lingh wuonh siang jienv faaux. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx yietc zungv mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx naaiv deix zien leiz, bun mbuo nyei maengc za'gengh bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Singx Lingh zoux nyei gong bun mbuo haih hingh jiex Saadaan nyei qaqv. Maiv gunv ninh gunv baamh gen mv baac maiv haih gunv duqv mbuo nyei hnyouv. Maiv gunv ninh gunv naaiv baamh gen longc ziex nyungc hatc maaz, mv baac ninh maiv haih gunv mbuo nyei maengc, gunv mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo nyei hnyouv mbuo fungx bun Tin-Hungh liuz, se gorngv mbuo nyei hnyouv mbuo maaih Yesu, maaih Tin-Hungh, maaih Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv, zoux Ziouv gunv mbuo nyei hnyouv nor, mbuo nyei hnyouv se benx Tin-Hungh taux Ziouv Yesu aengx daaih. Mbuo nyei maengc oix maaih njang-laangc biux mengh bun mienh duqv buatc taux Tin-Hungh nyei njang. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc, dongh oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, dongh oix bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, dongh oix zuotc Baulo nyei nyungc, oix zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc. Weic naaiv ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc nor, bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv liuz longc deix dien ziangh hoc daux gaux. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Ziouv Yesu se Tin-Hungh. Tin-Hungh maaih qaqv maaih hatc maaz, ziangh jienv nyei Tin-Hungh, dongh maaih maengc nyei Ziouv, haih bun yie mbuo zuiz-mienh, bun yie mbuo baamh mienh dongh zuqc Saadaan gunv, zuqc zuiz gunv, duqv bungx nqoi yaac maaih maengc ziangh jienv. Ziouv aac, ih hnoi tov meih korv-lienh. Se gorngv haaix dauh dongh huin nzuonx daaih lorz meih ih hnoi, tov meih muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac, tengx yie mbuo haih ziangh jienv caux meih. Laengz zingh Ziouv dongh sienx Ziouv nyei mienh liuz, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo, bun yie mbuo a'hneiv bun Singx Lingh zoux gong gunv yie mbuo nyei maengc taux Ziouv Yesu aengx daaih. Laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh jiex. Ih hnoi baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.